Mašala, mašala, mašala. Gdje si, Atić? Znaš što znači mašala, Alma? Hvala. Molim, još jedno srce mi baci. Žena mi ne gleda sad, bravo, dušo, bravo. Žena mi sad ne gleda, sad je okej. Samo žena da ne vidi, ako žena vidi kuku tebi i mene. Mene bolka. Bogom ja ubija dvoje s jednim metkom. Ne, a zato nek se ona mene čuva, bolje reći. Pa dobro, ja da panem na tebe ne bi mario. Ljudski bi pao. Alma, nam daj karneval. Kako je u Pittsburgh, Alma? Ona ti je Sarajeva. Ne, ona živi u Pittsburgh, ja. Nije u Sarajevu. Znam ja nju. Neće nikad otkriti moju lokaciju. Moraš da kažeš, ja te lično poznajem. Alma, da te pitam nešto. Reci, Rekao mi je Amer da ti se sviđam u poverenju, je li to istina? Heavy Dark Side, nije istina. Ja, znači u Pittsburgh City. Because I see you have American fans and you're speaking English. Yeah, I'm speaking English. Oh, We can see that.